Entar. Terro tawa ka Kholil Yasin. Mon karo terro tawa ka Kholil Yasin, cokop nèngghu YouTube mangkèn. Salamon sè YouTube nèka rajâ. Lo' padâ bi' aslina. Mon aslina kapan dâteng pas ngoca', "Eh, kènè' aslina itu." Pentong bân aku arè bi' kakè ngoca' kènè'. Kènè' aslina, kènè' aslina. Ghulâ nèka sè nè'-kènè' karo orèng ngabuk. Wah, iko. Aslina ca'èpon ulama, hokomma nèngghu TV, ajhelling orèng binè' è dâlem kaca, ta' akodhungan, nèka ta' haram. Ta' padâ bân nèngghu orèng binè' asli ta' akodhungan. Dhâddhi, mon nèngghu è dâlem TV kassa orèng binè' ta' akodhungan, hokomma ca'èpon ulama ta' haram. Karna kassa èpadâ'aghi bân mir'ah. Neng kètab fikih nèka, mon ajhelling orèng binè' ngangghuy mir'ah, nèka ta' haram. Nafsun nadhar, ajhellingnga, mon nafso laèn, Ka'. Mon lebur dhâggi' napa-napa polè ka orèng, ngatèla' sapè mon nafso dhusa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan saya doakan mudah-mudahan MKD Galeri menjadi media dakwah yang bisa menyebarkan dan bisa ikut berpartisipasi untuk kemajuan agama Islam, khususnya di era milenial seperti zaman akhir ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a, wa arinal batila batila warzuqna ijtinaba wa ibti'ada, waj'alna mimman yastami'unal qawla fayattabi'una ahsanah. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil aziz, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Faman zuhziha 'anin nari wa udkhilal jannata faqad faz. Al-ayah. Amma ba'd. Ulama'unal a'izza, sè molja Kyai Haji Hafizuddin Suja'i, sè sanget bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ajunan Kyai Haji Sin Haji jhughân bhâdhân kaulâ hormadhi. Ajunan sè molja Kyai Haji Abdul Halim jhughân bhâdhân kaulâ ngagungngaghi. Ajunan sè molja Kyai Haji Zubair Ma'ruf jhughân bhâdhân kaulâ ta'ati. Tor ta' kalèp ajunan sè molja Kyai Haji Abdul Wadud jhughân bhâdhân kaulâ hormadhi, bân sadhâjâ kèyaè, sadhâjâ para ghuru-ghuru ngajhi sè ampon alèngghi è ka'dinto asta bhuju' terros. Bhuju' terros. Ta' bisa nyebbhut satu per satu asmana ajunan, tapè dâ' ka sadhâjâ ta' ngorangè ta'zim bân hormat bhâdhân kaulâ. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Jajaran tokoh masyarakat, secara istimewa pemangku Dhisa Bulu'uran dan seluruh jajaran tokoh sè nyeppowèn Dusun Ancir Banyumas, bân sadhâjâ panitia penyelenggara, secara khusus Sahibul Manzil ajunan Bapak Haji Ridai dan Aliansi Banser, bân sadhâjâ hadirin sè rabu, sadhâjâ bhâdhân kaulâ molja'aghi bân insyaallah èmolja'aghi sareng ajunan Allah. Alhamdulillah, sampè' dhâtthi' samangkèn, kaulâ sareng ajunan bi' Allah èkasokanè èparèngè iman. Iman Islam ka'dinto bânnè pèlèna manossa, tapè paparèng dhâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanjeng Nabi andi' majhâdhi' nyamana Abu Lahab. Abu Lahab ka'dinto majhâdhi' asli, ca'èpon orèng Bulu'uran majhâdhi' dhellès, karna satarètan sareng Sayyid Abdullah. Kapèr. Kanjeng Nabi usaha untuk maislam, ta' bisa. Apa-napa? Urusan iman, urusan Islam. Bânnè kasokanna manossa, tapè kasokannaèpon Ghustè. Akhèrra karna ajunan èpadhâddhi orèng iman, orèng Islam, bi' Allah ajunan èpalahir è sèttong tempat sè anyama Bulu'uran. Jhâ' sakènga lahir è Amerika, Bu, ta' kèra nyalasè. Èngghi. Polana bi' Allah èkasokanè èpaimana ajunan. Èpèlè tempat sè tempat nèka iman kabbhi bânnya' kèyaèna. Dhâddhi, meskipun tempatta ngadâlem, meskipun jhâlânna bâdâ sè ta' saè, tinggal sè penting andi' iman, daripada lahir è kota besar, embongnga nyaman, pèssèna bânnya', tapè ta' iman dâ' ka Allah. Ontongan ajunan tinggal makè ta' andi' pèssè bânnya', sè penting maso' sowarghâ è akhèrat. Amin. Kaulâ bân sampèyan kèng ngampong lèbât odi' nèka sakejjhâ'. Pèssè ten-ghântèn ngangghuy. Kèng lur-sulur pèssèna ten-ghântèn. Alako ollè 50.000 ghibâ ka roma, dâpa' ka roma bherrâs tadâ', ngallè 50.000 ka tokang juwâl bellè bherrâs. Sè juwâl bherrâs ta' andi' bensin 50.000 ngallè ka bellè bensin. Sè andi' bensin ta' andi' roko', ngallè ka tokang juwâl roko'. Ta' karo ten-ghântèn ngangghuy, ta' ènggi? Sampèyan mon èberri' pèssè sassak, tapè èro jhâ' li kabelli, endâ' sampèyan? Sapa sè aberri'â? Jhâ' sassak nèka bânnya'. Kèng ompama, wah, bâdâ orèng nèka aparèng bânnya', kèng èpakon kabântal. Mon ghulâ tinggal abântalna kapas pamèdhâ' lembu', Ka'. Ternyata pèssè nèka karo èsèlèr ten-ghântèn èsolor. Sakejjhâ' ngampong odi', sakejjhâ' ngampong neng-enneng. Marèna abâli ka sè ètèngghâ'i mangkèn nèka, Ka'. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan ghu-lagghu' ta' buru ngabâli kanto nèka. Mangkana hadir ka kanto sambi ngen-kangen, neng è dimma engko' budiyân mè' sella' dâ' iyâ, Ka'. Apa neng è bunda jhâ' sampèyan, mon ghulâ mon secara akal ta' kèra kobhurraghi kanto, Ka'. Ghulâ secara akal, yâ tao ta' ko' ghu-lagghu' pas abinè polè dinna'. Hahaha. Jhâ' ta' santa' sè aghellâ', mon bâdâ sè endâ' mayu pas padhâddhi, Lè'. Ngatorraghi shalawat salam dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Sè ka'dimma ajunan èpadhâddhi ommat sè palèng ontong, polana dhâddhi ommatta Ghustè Kanjeng Nabi. Amin, kote. Allah, cengngeng. "Kuntum khaira ummah." Rèng Bulu'uran, sampèyan dhâddhi ommat sè palèng bhâghus. Mè' bisa akatèng dâ' ka Nabbhi bân Rasul sè palèng bhâghus. Pasèra? Ghustè Kanjeng Nabi. Polana èpèlè sampèyan èpadhâddhi ommat palèng bhâghus, èpadhâddhi ommatta Kanjeng Nabi. Jhâ' sakènga ta' èarebbhaghi dhâddhi ommat sè palèng bhâghus. Mungkin sampèyan lahir lambâ' zamanna Nabi Mosa. Mungkin lahir lambâ' zamanna Nabi Isa. Ommatta Nabi Isa, Nabi Mosa ta' bhâghus? Bhâghus. Kèng sè palèng bhâghus ommatta Ghustè Kanjeng Nabi Mosa nèka toman mènta ka Allah terro dhâddhiyâ ommatta Nabi Muhammad. Terro dhâddhiyâ nga' sampèyan. Apa-napa sabâb? Polana ommatta Kanjeng Nabi Muhammad ka'dinto bâdâ bulân sè anyama Ramadan, Nabi Mosa terro apasa'a è bulân Ramadan. Alhamdulillah, ajunan ta' osa mènta Ramadan mèlo dhibi', alhamdulillah bânnya' sè lo' apasa. Enten, mon bâgiyân sè ta' odur apasa kabbhi, sè lo' apasa nè'-binè' mon tempona ta' asolat, ta' ènggi, Bu? Karna lakar rèng binè' ketika ta' asolat è bulân pasa ta' ollè apasa. Kèng ca'èpon ulama, sonnat imsak. Napa imsak? Jhâ' ngakan, jhâ' ngènom, karna amolja'aghi bulân Ramadan, maka ghânjhârânna sampèyan padâ bân sè apasa. Kèng pasana wajib qadha'è. Kèng mon sampèyan sambi nyosowè, ngakan bhâi. Apa-napa? Polana sampèyan mon ta' adhâ'âr, ana'na tako' lapar. Lebbi nyosowè du kalè, sèyang nyosowè, malem asarèn nyosowè. Enjâ' teppa' karè ngapa dinna' rè pacè' dhiyâ? Oh. Adhu, adhu, maka. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Ponapa kaistimewaanna dhâddhi ommat Nabi Muhammad, Bapak Ibu hadirin? Yang pertama, keistimewaan dhâddhi ommat Nabi Muhammad. Sè pertama, Ommat Nabbhi Muhammad ka'dinto ta' kèra èparèngè adzâb, ta' kèra èsèksa, ta' kèra nemmo musibâ salama Ghustè Kanjeng Nabbhi ka'dinto ghi' bâdâ omor. Coba bi' ajunan pèrengngaghi bân parèksanè dâ' para kèyaè. Ketika Kanjeng Nabbhi ghi' odi', ketika Kanjeng Nabbhi ghi' ta' wafat, bâdâ'â musibâ sè teppa' dâ' ka orèng kafir Mekkah? Tadâ', Bapa' Ibu hadirin. Adzâb, sèksa, musibâ ètahan bi' Allah salama Kanjeng Nabbhi ghi' odi'. Apa-napa? Sakèng moljâna, sakèng amoljâ'aghina Allah dâ' Ghustè Kanjeng Nabbhi. Kanjeng Nabbhi ketika ghi' odi' ta' toman bâdâ musibâ, ta' toman bâdâ sèksa, ta' toman bâdâ adzâb sè tomèbâ ketika Kanjeng Nabbhi ghi' bâdâ è Mekkah. Ommat nabbhi laèn, abu, jhâ' cem-macem, Ka'. Bagaimana ommat Nabbhi Nuh, èpatakellem, nabbhina ghi' bâdâ. Ommat Nabbhi Mosa, abu, èojhânè kata' bân koto. Èngghi. Ojhân nèka tapè bânnè ojhân aèng, ojhân kata', ojhân koto. Jhâ' ojhânna lèlè ghu ta' nyaman kennèng ghuring. Jhâ' kata'. Kata' kabbhi. Jhâ' la ojhân kata', koto, kata', koto. Orèng èpabingong. Bâkto Nabbhi Lut, ojhân bâto. Ta' kemma, kaè. Nabbhi Muhammad, adâ' apa-napa. Sengaja bi' Allah ketika bâkto Nabbhi Muhammad ta' bâdâ adzâb. Mangkana makè Abu Lahab cengkal. Makè Abu Lahab korang ngajhâr, bi' Allah ta' èsèksa. Bânnè. Kèng bhendher Abu Lahab bân Abu Jahal ta' èsèksa. Kèng ngormat dâ' Ghustè Kanjeng Nabbhi, sampè' sèksa bâktona bâdâ Abu Lahab bân Abu Jahal. Mon Kanjeng Nabbhi ghi' odi', ta' èpatoron bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa anta fihim. Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun." Muhammad, ca'èpon Allah, "Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa anta fihim." Allah ta' kèra ngo'adzab, ta' kèra nyèksa mon Nabbhi Muhammad ghi' bâdâ, ghi' ta' sèdhâ. "Wa ma kana Allahu liyu'adzibahum wa hum yastaghfirun." Makè Nabbhi Muhammad sèdhâ taon 2022, Kanjeng Nabbhi ka'dinto ampon sèdhâ mangkèn. Kèng Allah ta' kèra matoron adzab, Allah ta' kèra nyèksa. "Wa hum yastaghfirun," mon rèng bulu'uran ghi' kenceng nyo'on sapo. È bulu'uran toman ojhân kata'? Ta' toman. Toman ojhân koto? Ta' toman. È bulu'uran toman banjir? Adâ', leddhuk bâriyâ. Jhâ' tèngghi kanto. Mon ahli maos istighfar, ta' kèra bâdâ sèksa. Mon bâdâ adzab sè èpatoron ka dhunnya, sèttong alasanna. Kaulâ bân sampèyan ta' maca istighfar ampon. Mon maca istighfar, ta' kèra, Allah sè ajhânjhi. Mangkana è bulu'uran bâlâmbâ sampè' mangkèn èpaaman bi' Allah. Mandhâr sampè' kèyamat ta' kèra bâdâ sèksa, ta' kèra bâdâ adzab è bulu'uran. Amin, Allahumma. Palèng ngeppol mon è bulu'uran, palèng karo lèndhu dhi'-seddhi', rowa. Èngghi. Karo kèng aghuli sakejjhâ' marè. Kalau di daerah Yogyakarta dulu pernah ada lindu, lèndhu maksudnya. Pernah ada lèndhu atau gempa bumi dengan kecepatan 7,5 skala Richter. Kecepatan 7,5 skala Richter nèka, Ka', langghâr nèka robbu, Ka'. Èyondhu pas nèka robbu. Mon è kanto kan enten. Jhâ' orèng la kapagghun manjheng lèndhu kanto. Kèng karo ko'-tako' bâdâ. Taon 2020 rè ko'-tako'è. 15 Ramadan, teppa' ka malem Jum'at, bhâkal bâdâ lèndhu. Buh, è Bhângkalan polana koca' bâdâ'â lèndhu sèng malemma orèng tèdung è lowar kabbhi tako' lèndhu. Kaulâ dâteng dhi pangajiân jhâ' malem Jum'at tèdung ka dâlem lèndhu dhibi' sampè' sobbhu. Hahaha, kakè. Bâi kobâlâ kiamat, kan ghi' 2020, kassa. 2020, malam Jumat, tanggal 15, akan ada gempa bumi, akan ada dukhon. Dan ini adalah pertanda kiamat. Orèng tèdung è lowar, mè' nyarè cellep. Tèdung è dâlem, ghi' lagghuna, iyâ, lèndhu malemma. Kèng lèndhuna è kamar tok è lowar bhunten. Apa-napa sabâb? Bânnè ghulâ kèng nantang musibâ, bânnè kèng Kholil Yasin ta' parcajâ mon kiamat èkabâlâ bi' orèng laèn. Èngghi? Dhâddhi ghu'-lagghu' mon bâdâ ngoca' kiamat polè ka sampèyan, la jhâ' toro' marè. Bâh, kiamat kan la tello kalè burung ètto'. Bâh, tello kalè kiamat burung. Taon 99 pernah ada pengumuman kiamat. 2012, tèghâ bâdâ laguna. Rammè ro' ta-kotta, è kampong bân dhisa, kiyamat la para' orèng sossa, èko. Ca'na rèng Amerika bhâkal bâdâ gempa, 2012 langngè' dumpa. Astaghfirullahaladzim. Kaulâ 2011 ghi' bâdâ è pondhuk ngèdingngaghi lagu nèka, ya Allah, kèr-pèkkèran dhâggi' pas kiyamat ongghu, mangkana ghi' ta' abinè. Burung, 2020 èomommaghi kiyamat, burung, polè. Mangkana ghulâ ghu' mon bâdâ pangomoman kiyamat, ta' osa ngèdingngaghi, Ka'. Apa-napa? Kiyamat nèka mon sè ngabâlâ manossa pagghun kalèro. Apa-napa? Allah sè adhâbu, "Innallaha indahu ilmus sa'ah, wa yunazzilul ghaits, wa ya'lamu ma fil arham, wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada, wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut." Kènga'è rèng Bulu'uran, kènga'è orèng Ancir Banyumas, bâdâ lèma' parkara, sè lèma' nèka ta' nèng tebbhâk manossa. Mon ètebbhâk bi' manossa pastè kalèro, pastè lopot polana sè lèma' ka'dinto rahasiyaèpon ajunan Ghustè. Sè partama, dânjhâi. Ta' nèng tebbhâk nèka. Nèka mon nèng ètebbhâk ampo adâ', nèka ta' ngen-kangen dâteng. Bâ mè' sanèka tinggal. Ompon ghi. Èpaciya'an nèka. Kaulâ toman kaonjhângan ka Tabiru, pidato lè satengnga jam pas èberri'i dânjhâi. Ènom bi' kaulâ, alhamdulillah, teppa' ka dânjhâi asli. Adâ' ghulâna sakalè. Jhâ' kaulâ mungkin terro peddhis, mè' ta' la berri'i balsem bhâi bibir ènggi. Apa enten insyaallah nèka, mon ca'na dilekona nèka macem peddhisan bân sè dhi'-bâri' nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Ada lima parkara orèng Bulu'uran. Sè lèma' ka'dinto ta' nèng tebbhâk sareng pasèra saos. Lèma' nèka rahasiana Allah. Sè partama, ilmu sa'ah. Bâktona kiya. "Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha, fima anta min dzikraha, ila rabbika muntahaha." Dhâbunaèpon Ghustè, mon bâdâ tanya kiyamat kabâlâ, kiyamat nèka èlmona Allah sè onèng. Jhâ' sakènga kiyamat nèka bâktona èpangghi manossa, tantona Kanjeng Nabi lambâ' aghâbây kalender, Ka', ènggi. Ya, Kanjeng Nabi ta' adhâbu kiyamat, pas mangkèn kiyamat èramal. Bhunten, kiyamat ka'dinto ta' kèra burung, kèng bâktona ta' kèra tomèbâ mon orèng Bulu'uran ghi' nyebbhut asmana Allah Subhanahu. La taqumus sa'ah hatta la yabqa man yaqulu Allah, Allah, Allah. Mon ghi' bâdâ orèng nyebbhut Allah, kiyamat ta' kèra terjadi. Oh, jhâ' mangkèn nèka hadir kabbhi nèka. Sè lakè' hadir, nè'-binè'èng bâdâ sè tèghâ kapanasan, sè è budi tèghâ ta' ngatèla, èko mesti ngoca' mè' katon koccana tho' èko. Hadir kabbhi, padahal adzikir sèna kan. Mon ghi' bâdâ nyebbhut Allah, kiyamat nèka èpanyorot 50 taon aghi. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Buka aja nyebbhut asmana Allah sampèyan, hadir kabbhi. Meskipun sè hadir cem-macem, bâdâ sè hadir kèng polana kobhurna rèng seppona bâdâ è kanto, niat nyalasè. Bâdâ sè hadir kèng polana nyombhâng, mon ta' entar, èman, entar. Bâdâ sè entar, è bengkona adâ' orèng, noro'aghi kèya. Bâdâ sè entar, kèng penasaran, polana koca' Kholil Yasin cè' ghântengnga, ya noro'. Napa'a saos niyatta, dâpa' kanto ghellâ'. "Fa'lamu annahu la ilaha illallah." Kan pas areng-sareng maca, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Kan sareng ta' ghi? Ah, ca'èpon Al Habib Abdullah Al Haddad, maca la ilaha illallah nèka sè saè, enjâ' patè'è. Èpatè'è, ta' ponapa lo' kalèro, kèng sè langkong saè paodi', "La ilaha illallah," sanèka. Èpatè'è, "La ilaha illallah," ta' ponapa. Kèng sè langkong saè, jhâ' patè'. Bâdâ sè jhung ta' saèyan polè, nyenthak. "La ilaha illallah, la ilaha illallah, pulpènna malaèkat dhâghâng alto. Santa' ghâllu. Bâdâ sè jhung ta' saèyan polè, lemmes ghâllu. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mon lapar ngakan bhâi. Sè saè, dhâddhi ajunan. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Ka'dinto sè saè. Selama ada penyebutan Allah, maka hari kiamat oleh Allah dipenyurut. Kiamat bi' Allah èpenyo. Mangkana ghi' abit kiamat, karna mon è Madhurâ, Ka', ya Allah. Bâdâ jalsah, bâdâ pangajiân arèyan, bâdâ pangajiân mingguwân, bhuju'na pangajiân taonan. Mon nyama rèng Madhurâ, maghrib pastè kalangghâr. Èngghi napa èngghi? Isya èlangghâr, ta' toron dâri maghrib ka Isya. Mè' ta' toron, ta' nèngghu TV. Bâjâ TV-na bâ' èlangghâr mangkèn. Kan bânnya' la TV bâ' èlangghâr, ta' èngghi? Dhâddhi dâri maghrib ka Isya sampè' kol 9 ta' toron. Arapa? Ikatan Cinta ta' marè. Ya Allah, mon lambâ', mon sè nyama langghâr nèka duwâ' kennengngan, mon ta' kennengnga bhâjâng, kennengnga tamoy. Èngghi napa èngghi? Ternyata taon 2022 langghâr nèka bânnya' fungsina. Kennengnga tamoy, kennengnga bhâjâng, kennengnga lajângan, kennengnga bhâko. Mon è kanto ta' osom bhâko. Mon sè osom bhâko, kapan osom bhâko? Bâ' è langghâr. Sè nomer lèma', kennengnga TV. TV mangkèn sè bâ' è langghâr bânnya'. Dhâddhi, marè abhâjâng ta' osa ka ampèr, la cokop nèngghu TV è lang. Kadhi napa hokomma nèngghu TV? Ètèmbhâng sampèyan nèngghu orkes, nèngghu TV bhâi. Èng mon bisa ta' nèngghu TV, jhâ' mangkèn makè film nèka nè-bânnèyan, Ka'. Ya Allah. Èngghi napa èngghi? Aslina ca'èpon ulama, hokomma nèngghu TV ajhelling orèng binè' è dâlem kaca, ta' akodhungan, nèka ta' haram. Ta' padâ bân nèngghu orèng binè' asli ta' akodhungan. Dhâddhi mon nèngghu è dâlem TV kassa orèng binè' ta' akodhungan, hokomma ca'èpon ulama ta' haram. Karna kassa èpadâ'aghi bân mir'ah. Neng kètabbhâ ghânèka mon ajhelling orèng binè' ngangghuy mir'ah, nèka ta' haram. Nafsun nadhar, ajhellingnga, mon nafso laèn, Ka'. Mon lebur dhâggi' napa-napa polè ka orèng, ngatèla' sapè mon nafso dhusa. Ya kèng sara. Nèngghin vaksin, ya. La ngabâs orèng binè' ta' akodhungan è dâlem TV kadhi napa hokomma? Ta' haram. Ngabâs rèng binè' matao dâdâ è dâlem TV, ta' haram. Karna bânnè asli. Kèng mon ngabâs nga' nèka, Ka', haram, Ka'. Asli nèka. Mon è dâlem TV ta' haram. Kèng nèngghu TV nèka sè maharam bânnè mas'ala nèngalana. Mon bi' panjhennengngan TV nèka ètèngghu filmma, maka è Jakarta nèka bâdâ rating nyamana. Rating nèka adalah ukuran atau diketahui bahwa sè nèngghu film nèka bânnya'. Mon sè nèngghu film nèka bânnya', sè nyuting pas èterrossaghi ta' èambuwâghi. La syutingnga kassa sè haram. Karna sè nyuting kassa apolong lakè' binè', kodhungnga èbukka'. Dhâddhi, mon nèngghu TV ghulâ bân sampèyan nèngghuna ta' haram, kèng i'anah ala ma'siyah, nolongè kaharaman sè èkalako bi' orèng. Karna jhâ' TV ta' ètèngghuwâ, film kassa ètotop. Èngghi, tapè kan ta' mungkin pas ta' nèngghu kabbhi. Sè tenna-tenna ghulâ bân sampèyan ta' noro' abhânto dâ' kaharaman, saka'dinto lo. Paham èngghi? Dhâddhi nèngghu dâri kaca kadhi film, kadhi napa hokomma? Mon nafsun nadhar, mon nèngalana, ajhellingnga, ta' haram. Kèng mon lebur, pas lebur nèka, è atè pas agrettek, abâ, mè' potè kana'. Lha, nèka haram nèka. Berarti nèka ampon ada syahwah nyamana. Dhâddhi syahwat ka'dinto ta' kodhu intisan. Bânnè kodhu pas ghârrâ bânnè. Mailul qalbi, atè aghuli, lebur, nèka ampon syahwat, nèka sè maharam. Mon masalah ajhellingnga, mon ta' asli, nèka ta' haram. Kèng mon saèbun lao' nèka, makè la ta' napso, haram sampèyan. Èngghi. Dhâddhi ngatèla' rèng binè', lo' patè konèng. Mokka' aurat, nèngalè obung, haram makè ta' lebur, Ka'. Dhâddhi ta' kodhu lebur kaharaman, karna alasan haram ka'dinto, marghâ sè nèngalè bânnè mahram, ajnabiyah, orèng laèn. Makè la rèng towa. Mangkana mon bâdâ rèng towa nèka pas ka'-mokka' kalambhi, paènga', "Bâ, tutupi rapa dâdâna jâ, Bâ." "Adhu, jâ la towa sapa sè ngabâs?" "Yâ la kèro rèya, jâ." Bânnè urusan kèro, Bâ, sè ngabâs jâ bânnè mahram. Lo' kèra rapa, yâ? Yâ, Bâ, la kè ngètalpettaghi lo' bisa. Ètalpettaghi dâ' emma, Bâ, yâ kerso' mon la towa. Kerso' dâ' remma, yâ ker-ker ta' maso'. Ca' ghellâ'. Sapa ghellâ' amonyè ma' lampir, Bun? Dhâddhi, mon nèngalè aslina, makè la ta' syahwat, pagghun Pas ghi' lebur, haram du kalè sampèyan. Ngghi. Mangkana palèng bahaya ka lakè binè'. Mangkana mon lambâ' palèng ngastètè lakè binè'. Mon ghi' soman kona. Ghi' soman kona nèka lakè binè' nèka mon apolong wâ'-duwâ'ân mon bânnè mahram, mon bânnè lakè binè' todus. Ngghi napa ngghi? Todus lambâ'. Kal-bhâkal pas èghibâ, bu, ta' ghellem pabinè' lambâ'. Arapa? Ta' kowat sè èjhellinga bi' orèng. Mon mangkèn, abâ' è video. Bestie. Pas èkèrèmmaghi, "Lagi bersama calon imamku." Bâdâ napa tadâ'? Mon lambâ' nèka èrahasia'aghi todus maksiat, mangkèn èdhâng papaddhâng, Ka'. Èghibâ ka camplong, èkabhunga mangkèn. Pramèla ka'dinto, kaulâ bân ajunan samoghâ bi' Allah èpasalamet. Amin, Allahumma. Amin, Allahumma. Mandhâr kaulâ bân ajunan bi' Allah èjâgâ. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Kiamat ka'dinto urusanna Allah. Mon bâdâ orèng nebbhâk masalah bâktona kiamat, pastè kalèro, pastè sala. Apa-napa sabâb? Karna kiamat ka'dinto sè onèng èlmona coma Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sè partama. Sè nomer duwâ', "Wa yunazzilul ghais." Sè onèng toronna ojhân panèka coma Ghustè. Bâdâ acara, tako' ojhân, pas nyarang. Bu, jhâ' cem-macem, mon ta' kabhârengan kasokanna Allah, banjir, Ka'. Èngghi napa èngghi? Mangkèn nèka polana ta' bâdâ bi' lambâ', ta' patè osom rèng mandi mangkèn. Termasuk sè neggu' mik rè ta' mandi sakalè. Tomantar ka pangajiân, pas rèsè' sampèyan. Kapan rèsè' towan romana pas akoto', ta' langkong, Kèyaè, nyo'on barokana. Ngèrèng ocolaghi èlmona sè èkaandi' sampèyan nèka rèsè' mandhâr ta' ojhâna. Mèla èbâca kabbhi bi' ghulâ. Sala ojhâna dherres kèlapan appor kèng lopot, Ka'èng. Ya Allah, mon la potongan ta' mandi cang ghulâ ta' nèng di-ngodiyaghi. Jhâ' dâ'-adâ' karo rèsè' kapan èbâca pas èkèrèm bân lap-kèlap, Bu. Padahal mon Syaikhona Kholil Bhângkalan, bupati andi' acara èberri'i kertas bi' Syaikhona Kholil, èrobâ' ka attas ghentèngnga. Acarana bupati 3 arè 3 malem nèka ta' ojhân, sampè' 20 arè nèmor Bhângkalan, Ka'. Padahal bânnè bâcaan sè ètolès. Jhâ' karo bupati nèka ètolèsè sanèka kertassa, "Pala'ang Bupati Rajâ." Bisa ta' ojhân. Abâ' kèng mon sampèyan jhâ' cem-macem, Ka', pas andi' acara pas nolès nga' ka'iyâ pas èbâ' kertas ghentèng. Mon ta' èteppanè la'-pala' taon, iyâ. Bânnè karo kèng aèng, makè aèng entar. Apa-napa? Ta' patè osom rèng mandi mangkèn nèka. Mè' ta' osom rèng mandi, maksiat bânnya' ghâllu. Ghulâ bân sampèyan ka Allah korang khusu', ta' patè asambhung mangkèn, Ka'. Mon lambâ' nè mon ngoca' Allah nèka adzikir ongghu bân atèna. Mangkèn ghulâ bân sampèyan atahlil, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Pas berkat ta' mèlo, ghu ta' alèng katolèngan makè la ilaha illallah dâi. Ètegghu laènna cokop kabbhi berkat ta' andi'. Èngghi napa èngghi? Adzikir mangkèn, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Kèng nasè' èsèlèr èpakalowar. Makè sambi la ilaha illallah ghu ta' ghi' sempat mèlè jhuko' sè jhâ' rajâ'ân. La ilaha illallah kènè' pas èpajhâlân, dâ' ètegghu kènè' èpajhâlân. La ilaha illallah kapan rajâ pas èsabâ' è adâ'na dâi. Bânnè kanto, sè bânnya' nèka grup tèmor, grup dâ' tèmor Pasar Blu'uran, ro, Bu. Mon è kanto, endâ' sè ngakowa sakalè. Hujan itu bukan urusannya manusia. Mon ca'na Allah ta' ojhân, ta' kèra ojhân. Mon ca'na Allah ojhân, makè kapètto sè nyarang, pagghun ojhân, Ka'. Èngghi napa èngghi? Kèng karo mangkèn mon bâdâ acara, sè ngako sè nyarang kapan ta' ojhân, kapan terrang ghu ta' pas ètemmo sè nyarang, Ka'. Iyâ, engko' sè nyarang duwâ' èko. Mon ta' ojhân, coba dherres, adâ' ca'-ngoca'. Nga' mangkèn, deh. Ètemmo sè nyarang dhâggi', deh. Ghulâ sè nyarang, deh, Ka'. Kholil Yasin, deh. Coba dherres. Apa? Adâ' makè Kholil Yasin neng-enneng. Artèna, ojhân nèka kasokanna Allah, Ka'. Sè pentèng la usaha. Masalah usaha pagghun ojhân, ta' usa manglo tokang sarang. Jhâ' makè tokang sarang padâ ta' tao ojhân. Padâ kèng adu'a, padâ kèng anyo'on ka Allah. Kasokanna Allah. Jhâ' mè' pagghun ojhân, lakar bi' Allah èpabhâghusân ojhân, mangkana ojhân. Lebbi bhâghus ojhân. Mè' lebbi bhâghus ojhân, untuk terro onènga atèna panjhennengngan. Nga' mangkèn, lakar terrang. Bâbâri' kan ojhân. Leddhu. Ya Allah, padahal ghulâ mènta pa' arè paterrangngaghi, mè' ta' terrang, ya Allah, karo acara sè terrang. Allah terro onèng rèng Blu'uran. Ketika èpaojhân, ketika leddhuk, nyèksa, malarat, sampèyan bâgi pagghun entar. Ternyata pagghun entar, bi' Allah èpangghi, berarti atèna sampèyan bhâghus ongghu, berarti sampèyan atèna soleh ongghu, berarti sampèyan kakabhâghusân lebur ongghu. Amin, teh, ya Allah. Cengngeng. Apa sè èdhântè' jhâ' la berkat andi' tong-ngèdhong. Bâ, mon bânnè kèng atèna bhâghus, anu napa ka' kanto sampèyan, Ka'? Èngghi napa èngghi? Bu-kembuk entar kabbhi, bânnè kèng ta' paya, bânnè kèng ta' lako. Bânnè kèng ta' ruwet, ghi' ngèbâ ana'. Ngèbâ ana' jâ, bung-palembungan, 15.000 tung, ro. Mon ana' tello', tompes 45 pèssèna. Mè' entar. Terro tawa ka Kholil Yasin. Mon karo terro tawa ka Kholil Yasin, cokop nèngghu YouTube mangkèn. Salamon sè YouTube nèka rajâ. Lo' padâ bi' aslina. Mon aslina kapan dâteng pas ngoca', "Eh, kènè' aslina itu." Pentong bân aku arè bi' kakè ngoca' kènè'. Kènè' aslina, kènè' aslina. Ghulâ nèka sè nè'-kènè' karo orèng ngabuk. Wah, iko. Mon ta' parcajâ, mayu. Kan èngghi, mè' entar sampèyan mangkèn. Bi' Allah èpaojhân bâri'-bâri', leddhuk, paya, mè' entar. Atèna bhâghus, dhâddhi bi' Allah èpangghi. Eh, pagghun entar, berarti atèna kèng bhâghus ongghu. Karna ka' kanto sampèyan, mungkin marghâ ngajhiyâ, bu, pangajhiyân bânnya' è tempat laèn, sampèyan ta' bu-ambu ngajhi. Mungkin sampèyan nyandhâ ka rèng kobhurân, sampèyan dhâri roma maca Yasin dâpa'. Mungkin penasaran ka Kholil Yasin, YouTube bânnya', mè' entar. Karna ka'dinto majelis dzikir ta' padâ bân sè è jhâuna, bân setiap entar lebbi mosakko, lebbi bânnya' ghânjhârânna. Polana atèna bhâghus, pas entar kabbhi, dâpa' kabbhi. Amin, Allahumma. Yâ, lebbi ro sè è bun lao' ro. Mon nèka masang kocca marè, mon arowa sè masang kodhung saparapat ta' marè. Sèpa'-pasèpa' dâ' iyâ. Dâ' iyâ, ro. Marèna pas èbukka', èjhâbut jhârumma pas èkèkkè'. Bâdâ, Bu? Bânnè bânnya' kabbhi. Arapa mè' ta' nyo'-ghârnyo'an, Bu? Kapan marè sèpa' kodhungnga jhârumma pas èlang. Sè lakè' yâ, "Kemma jhârum, kemma jhârum." Sè ècolo' èngghi apa, jâ? Jhârumma èkèkkè'. Ajâ kodhungnga, Ka', laèn alès. Adhu, ya Allah, sè ngokor alès, Ka'. Sè kanan sakejjhâ', sè kacèr sè èpapadâ'â bân sè kanan, jâ' po' lo' cellang dâgghâ èlang koncong. Ètajemmè polè bân todi', marè ètajemmè, èberri' oli. Pan èberri' oli bânnya' ghâllu bânnè pasang, pas cabrak èkosot polè. Celleng. Bâdâ sè ta' bettah polana ta' lem padâ pas ècokor èpatadâ' sakalè alès. Kapan la tadâ' sakalè pas èyallè pakattasan. Ngallè pondasi. Ta' cocok ding Pangèran. Pas èpacelleng bân po' lo' cella'. Kapan molèna dhi pangajiân kol 12 dhuhur, teppa'na panas bello', pas aghili rabi dhi ka bâbâ. Lebur pola tao grandong kasiyangan, to. Ca' ghellâ' kakè sè èkoca' rèya. Oh, teppa' karè ngapa dinna' rèya? Ngakopa'. Allah. Tèngghu mon tang bhâreng ghu ta' sabiyasa rè, Bu. Mon tang kalompo' theng-ghântheng dâ' iyâ, iyâ. La cokop pakoca'an jelleng. Ta' osa, mon rèng binè', Ka', ya Allah. Laèn kabbhi. Mon rèng lakè' la koca'an jelleng ta' wet-ruwet, makè 3 taon ta' asalèn dâ' rèng tao. Èghibâ audhu teppa'na aèng mèra, ghir-pèngghir kapan mèra èbâlik celleng polè. Ta' sanèka hebat koca' celleng rè. Anu kèng mon juwâ. Marèna masang alès, pas masang rep-ngadhirep è dinna' ro. Sidhu ro, Bu. È dinna' rè pas rep-ngadhirep mèra ngodâ lebur pana kèdhep enga' nang-konang. Ta' raddhin èko. Marèna pangagghi bulu kèjhâ' pasangan pana kèdhep abâ' kobâ'ân dâ' iyâ ro. Ya Allah. Jhâlânna nga' rèya, ngangghuy bulu kèjhâ' pasangan, pas sepèdaan dhibi', adâ' è teppa'na jhâlân ghunjâl, pas alto'an tengnga jhâlân, lho. Iyâ, mè' ta' mè' dhâddhi kakè sakopa', Bu. Nyangghu co-ngoco sapa engko'? Allah, pacè' dâ' iyâ bulu uranna. Ta' iyâ, ta' mon rèng, mon Jakarta ro masang bulu kèjhâ' pasangan ghântheng, Ka'. Jhâ' embongnga alos. Pas sè ètompa' mobil lo' èteppa'na angèn, jhâ' è dinna'. Asapèdaan dhibi' embongnga rosak, pas nyetir, bur-gelebbherran dâ' iyâ. Dâpa' ka acara sèttonga ngalto', sèttonga pagghun cekka' dâ' iyâ. Adâ' akèdhep salajâ dâ' iyâ. Adhu, sè masang gincu, ya Allah. Sè cong-poroccongan, sampè' dâpa' ka pangajiân pagghun moroccong. Arapa? Mon akèkep tako' ngallè gincu sè attasan ka sè bâbâ'ân. Jhâ' kancana atanya sampè' akantha, sè nyambit pagghun ta' akèkep. Arapa? Tako' ngallè gincuna. Lèbât dimma kakè, Bu'? Lèbât ara'. Bân sapa? Bân tang sakoko. Apa sè ètengalè, ta? Mobil. Allahumma sholli ala Muhammad. Tapè alhamdulillah, paya, leddhuk, mosakko, sè hadir pas bânnya' kadhi nèka. Mandhâr bi' Allah sadhâjâ èpasalametta. Mandhâr bi' Allah sadhâjâ èpabhâjhrâ'â. Mandhâr bi' Allah sadhâjâ èpamaso'a sowarghâ. Ajunan sè nyombhâng mandhâr èghântèna kalabân ghântè sè lebbi bânnya'. Ajunan sè hadir na' potona mandhâr solihin bân solihat. Ajunan sadhâjâ mandhâr èpadhâddhi orèng sè tekka hajat dhunnya akhèrat. Amin, Allahumma. Pon. Sè partama, kiamat. Allah sè onèng. Nomer dua, wa yunazzilul ghais, ojhân, Allah sè onèng. Asarat, la asarat. Mas'ala ojhân ta' ojhân, pasra'aghi dâ' Allah Subhanahu. Sè nomer tello', wa ya'lamu ma fil arham, sè onèng èssèna kandungan, coma Allah. Manossa ta' onèng. Adâ' orèng tao ka èssèna kandungan. USG, kèyaè, bisa èpangghi dâlem kandungan jhâ' lakè' apa binè'. Bânnya' sè kalèro. Ketika USG lakè' pan kalowar binè'. Pan kalowar, bâh, mè' adâ' jhâ' lambâ' lebbi, takaè è dimma èko? Bânnè takaè, lakar lambâ' binè', kèng ta' paddhâng kalowar. USG bânnya' kalèro, lakè' binè' ta' bisa ètebbhâk bi' manossa. Meskipun USG kadang-kadang benar, tapè bânnya' bukti USG ka'dinto menampakkan kesalahan. Apa-napa? Lakè' binè' ka'dinto kasokanna Ghustè Allah, bân sè onèng coma ajunanèpon Ghustè. Ngandung 9 bulân, lakèna pas atanya ka empana, "Bâ, tang binè ngandung 9 bulân. Kèra-kèra tang ana' jâ lakè' apa binè'?" Nyambit empana, "Tèngghu, Yong. Mon loncong tabung binè'. Mon bunter lakè'." Dimma bâdâ tabu' thak-kothak sè. Ètèngghu tabung loncong lakè', rapa sè la lakè' kembhâr lakè' kabbhi, lopot. Mè' lopot, bâ. La, jâ Allah, Cong, sè tao, èko. Ta' bisa ghulâ bân sampèyan, urusan ana' ta' bisa. Terro lakè' kalowar binè', terro binè' kalowar, terro konèng ombârrâ potthon. Kasokanna Ghustè. Ampon, parèngaghi ka Allah. Allah sè onèng. Ghulâ bân sampèyan ta' onèng. Allahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah sè onèng masalah kandungan. Tadâ', meskipun rèng bulu'uran pas ngoca', "Oh, mon terro lakè', ongghâ dhi kanan, kè' toron ka kacèr, èko." Cang sapa ghulâ ngoddhiyaghi lopot, Ka'? Terro andi' ana' lakè' ongghâ dhi kanan, kalowar paghun binè'. Padahal ongghâ dhi kanan, kèng toron èkaloppaè bi' ghulâ. Apa toron ka kacèr, apa toron, apa ta' toron, kaloppaè temmo ghi' lagghuna. Mon bujang jhâ' aghellâ' ta' tao kakè. Bujang jhâ' aghellâ' jâ. Mon ta' tao, tolès tang nomer yâ jhârna ghi' kono. Èko rakat ghâllu. Allahumma sholli ala Muhammad. Innallaha indahu ilmus sa'ah wa yunazzilul ghais wa ya'lamu ma fil arham. Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada. Tadâ' manossa sè onèng napa sè èkalakowa lagghu'. Bisa arencana ghulâ bân sampèyan. Lagghu' terro ka pasara. Lagghu' terro entara ka sabâ. Lagghu' terro entara ka pangajiân. Kèng sè tekka hajhât ka'dinto ta' kabbhi. Bâdâ terro ka pasara, mangkat dâpa' ka adâ'na roma tapakpak ka bâto sokona loka. Ngallè ka puskesmas. Padahal niat entara ka, tapè takdirra puskesmas ngallè ka puskesmas. "Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada," ca'èpon Allah. Parkara lagghu' nèka adâ' orèng onèng. Ghulâ bân sampèyan coma ollè usaha, arencana. Terjadi ta' terjadi, napa ca'èpon Allah sè nantowaghi. Bânnya' orèng arencana, tapè rencanana ta' dhâddhi. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi ghulâ bân sampèyan jhâ' mathongthong, kodhu ka pasar, pokok kodhu tekka hajhât, jhâ' ngangghuy kodhu, karna kodhu ka'dinto kasokanna Allah. Ghulâ bân sampèyan pola terro, ghilâ usaha. Tekka hajhât, kasokanna Pangèran. Pola ca'na Pangèran bhâghus, pastè terjadi. Mon ta' bhâghus, ta' kèra terjadi. Èngghi? Èngghi napa èngghi? Mangkèn sè niyat hadirra ka kanto nèka mungkin bânnya' sè ta' bisa. Bâri'-bâri' la niyat entara, tapè ghellâ' sabellum entar pas songkan, ta' dhâddhi. Bâdâ ta' niyat entara, ghellâ' entara ka pasar, kèng èajhâk kancana pas noro' dâpa'. Dhâddhi, semua perbuatan itu tergantung takdir bân kasokannaèpon Ghustè. Sè nomer lèma', "Wa ma tadri nafsum madza taksibu ghada, wa ma tadri nafsum bi ayyi ardin tamut." Bân ta' kèra bâdâ orèng bâllu'uran sè tokang bilâ kaulâ bân ajunan bhâkal sèdhâ. Kam min sahihin mata bi ghairi illatin, wa kam min alilin 'asya hinan minad dahr. Bânnya' orèng bârâs, bânnya' rèng ta' sakè', ro-moro èkèdhing bhertha matè. Bânnya'. Wa kam min alilin 'asya hinan minad dahr. Bânnya' orèng sakè', sara, tatangghâna ngoca', "Ella, Lè', ghibâ molè, Lè'. Ajiyâ ta' kèra kadhuman, jâ, Lè'. Mè' temmo, ajiyâ tabu'ung la aossa, jâ, ko'." Mon è Bhângkalan nèka bâdâ istilah, Bu, korènè mon para' matèya tabu'ung aossa, jâ, pon ongghâ ka attas. Cang sapa? È dimma bâdâ tabu' ta' aossa, mon bâdâ è lowar jâ bânnè tabu', essèna jâ. Kan bâdâ tor kadhâng, èghibâ ka masakè', wah, ngoca', "Ghibâ molè, ajiyâ ta' kèra abit polè." Mè' temmo, ajiyâ kopèngnga la kèro. È dimma bâdâ kopèng ghârrâ? Bâdâ kopèng tennyeng? Nèka kèng coma dhâ-tandhâ. Bâ' kapan bâdâ tandhâ, pas matè. Bânnya' orèng la bâdâ tandhâna matè, Ka'. Kokona la celleng, cang rèng bâllu'uran matèya. Tabu'ung ongghâ ka attas, cang rèng bâllu'uran matèya. Kopèngnga la èlop, cang rèng bâllu'uran matèya. Bahkan sapopona ngoca', "Mon embuk rè ta' kèra abit polè." Sè sakè' ta' matè, sapopona matè kaadâ'. Bânnya' napa ta' bânnya'? Sanèka omor nè, ta' bisa. Sè bârâs, matè dâ' marghâna. Ghi' lagghu ètemmo ka pasar bâllu'uran. Rè'-narè' èsèyarraghi, innalillah. Tatangghâ nyandhâ' kabbhi. "Bâh, sakè' apa lakèna kakè, Bu? Mè' ro-moro kèdhing bhertha matè." "Enjâ', Lè', tang lakè ta' sakè', Lè'. Jhâ' malemma ghi' odi', Lè'." Iyâ kan sè matè ghellâ' ghi' lagghu, Bu. Kan ngapa dinna' rè? Sè matè ghellâ' dhâddhi malemma kan ghi' odi', Lè'. "Wa kam min alilin 'asya hinan minad dahr," bânnya' sè sakè' sara. Kèng mon ca'na Allah ghi' ta' matè, Ka', bânnya' orèng sakè' sara ghi' odi' polè, bârâs polè, sajân lempo. Tor kadhâng ghi' nambâ binè. Bânnya'. Ca'na orèng lambâ' ta' èkapatè'è, èkakandhâ bi' orèng. "Anu rèya, kaka' rèya, mon ca'na sakèng lambâ' ghu kèra kadhuman." Ternyata satèya ghi' odi'. Abâ, eppa'na matè kaadâ' èko. Bânnya'. Apa-napa? Nyabâ bânnè urusanna manossa, nyabâ kasokanna Ghustè Allah. Ta' èpangghi kaulâ bân sampèyan, sèra sè matè kaadâ', ta' èpangghi, Ka', ta' èpangghi. Mangkana yap-sèyap, dâlem sabbhân bâkto, dâlem setiap kabâdâ'ân, kaulâ bân ajunan torè yap-sèyap kalabân amal bhâghus, karna kaulâ bân sampèyan ta' èpangghi bilâ sè bhâkal abâli dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kèng èdu'aaghina sadhâjâ sè rabu, sadhâjâ sè hadir, mandhâr lanjhângnga omor sè barokah. Mandhâr ta' èpasèdhâ kecuali husnul khotimah. Amin. Bân mandhâr sadhâjâ sè hadir èpasalametta. Amin. Akadhiyâ Makbaro bhuju' terros. Nèka bhuju' terros, ghi. Nèka sadhâjâ sè hadir kobhurân nè, insyaallah ka'dinto min ahlis salamah, orèng-orèng salamet. Amin. Apa-napa mè' salamet? Bi' ajunan mangkèn èentarè bân taon. Mon bâdâ orèng matè è bâllu'uran, pas bi' sè odi' èsalasè'è, bi' sè odi' ètahlili, bi' sè odi' èmaca'aghi Yasin, bi' sè odi' èmaosaghi shalawat kadhi ghellâ', bi' sè odi' èsodâkowen kadhi ajunan èberkadhin, pas ghânjhârânna èkèrèmmaghi. Sè sèdhâ ka'dinto kèng salamet è ajunanna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkana abâli ka adâ' polè pembahasan. Salah satu keistimewaan umat Nabi Muhammad ta' èsèksa mon Kanjeng Nabi ghi' bâdâ. Kanjeng Nabi la tadâ' ta' èsèksa mon ghellem maca istighfar. Sè nomer duwâ', keistimewaan dhâddhi umat Nabi Muhammad, mon bâdâ umat Nabi Muhammad ka'dinto sèdhâ, ternyata sè sèdhâ ngèbâ dhusa ghi' ta' èsapora bi' Allah. Kèng bi' sè odi' ènyo'onnaghi sapora, bi' sè odi' èkèrèm du'a kadhi mangkèn. Sè sèdhâ ka'dinto bi' Allah sadhâjâ dhusana èsapora, bân sè sèdhâ bi' Allah pas èpasalamet è alam barzah. Amin. Mangkana mangkèn hadir ka kanto sampèyan. Mungkin sampèyan biyasa entar, bân taon la entar, tapè ka sè è lem kobhur ka'dinto cè' bhungana lowar biyasa. Apa-napa sabâb? Karna tadâ' polè rep-arepan neng lem kobhur, Bapak Ibu hadirin, kecuali du'a, kecuali ghânjhârân, kecuali dzikir dâri kaulâ ajunan. Ta' osa orèng matè, orèng èokoman saos, mon bânnè kalowarga sè enga', ta' kèra ngèrèm mon tatangghâ. Èngghi napa èngghi? Kaulâ bân sampèyan andi' tarètan tinggal omor. Mon bânnè kaulâ bân sampèyan sè yong-royong maca'aghi Fatihah. Mon bânnè kaulâ bân sampèyan sè anyo'onnaghi sapora. Mon tatangghâ ta' kèra, tatangghâ palèng eppol nolongè coma pèttong arè pèttong malem. Tahlil sèng malemma, coma pèttong malem. Anèka sè maso'a ka dâlem adântè' mik èthok-thok. Mon ta' èthok-thok ta' maso' neng è lowar. Arapa? Ghi' abit samola'anna. Maso' ka dâlem, ta' kèra ongghâ ka langghâr neng-enneng du-padduna roma. Mè' dâ' iyâ, berkat ngala' tello' molèna, ro. Artèna, mon bânnè na' poto ta' kèra ngastètè, kèng mon na' poto bân bâkto ènyo'onnaghi sapora, bân taon èentarè ka kanto, ka'dinto tandhâ bahwa ajunan, insyaallah, sadhâjâ bângaseppona sè hadir è ka'dinto bhâkal salamet gara-gara èdu'aaghi bi' ajunan. Allahumma. Entarè jhâ' terro kadhâng mangkèn ka Wali Songo dâpa', ka Sunan Ampel dâpa', ka Syaikhona Kholil dâpa', ka Batu Ampar entar, ka Tengghina Sumenep entar, kèng kobhurrâ rèng towana sè è kanto ta' ètemmo. Entar Nyalasè sampè' para' maghrib, apoter ka tèmor, ka bârâ', ka lao', ka dâjâ. Apa sarè ka kobhurrâ embu' èlang èko. Bânnè èlang ta' toman èentarè lo' ètemmo. Lambâ' ètoraè mor-tèmor kadhibi'. Bânnya' rèng matè kan èlang dhâddhi buntengnga rèya. Mangkana mon sampèyan andi' kobhurân kalowarga, lo' èentarana, terro ta' èlanga. Ghâmpang carana, Ka'. Jhâ' paolo dâjâ, paolo tèmor. La ta' kèra èlang makè sampè' kiamat, jâ. Kèng mon ta' ètar-èntarè, jhâ' cem-macem èlang kobhurân nèka. Mè' ta' èlanga, jhâ' rèngan mangkèn nèka lambâ' ètoraè kaju, kajuna èpogher. Ètoraè dâri dâ'-bârâ' tello bâris kobhurân, mangkèn dhâddhi bâllung bâris. Kan èlang mon ta' ètar-èntarè. Kèng mon bân taon èentarè ka kanto, ta' kèra èlang kobhurrâ. Sè sèdhâ ka'dinto bhâkal salamet gara-gara ènyo'onnaghi sapora. Sampèyan sè odi' ollè barokana bhâkal odi' ontong è dhunnya tekka hajhât. Amin, Allahumma. Mangkana sènga', tradisi kadhi ka'dinto sènga' jhâ' sampè' paèlang. Tradisi entar dâ' ka orèng sèdhâ, tradisi adu'aaghi bângaseppo, jhâ' sampè' èdina'aghi, karna na' poto sè adu'aaghi rèng seppo, ka'dinto bhâkal adhâddhiyâghi ajunan tekka hajhât dhunnya akhèrat. Amin. Bâdâ duwâ' orèng, mon èkabhâghusè sampèyan bhâkal tekka hajhât. Sèra? Ghuru, rèng towa. Duwâ' nèka mon bi' sampèyan èkabhâghusè sampèyan bhâkal tekka hajhât. Mala mon rèng towana ghi' odi', parèngè pèssè. Ghulâ serrèng maèmot satèyap pangajiyân. Mon sampèyan rejhekkèna terro ghâmpanga, mon sè ghi' odi' rèng seppo binè', parèngè obâng rèng seppo binè'. Rèng seppo lakè' ghi' bâdâ, berri'i pèssè. Jhâ' nya'-bânnya', pola sampèyan samènggu andi' hasèl 200.000. Coba berri'i 20.000. 200.000 nè 20.000 nè bâgi ka embu', ya', Bu', kala' kakè. Ko' jhâ' ta' parlo pèssè ghâbây nampa, Cong. Iyâ la tegghu', Bu'. Pas toraè rejhekkèna sampèyan, ghu ta' bi' Allah èpaghâmpang, Ka'. Amin, kote. Allah. Mon ta' èkaparlo pola jhâ' molèya bhâi, ko'. Mon nèko pangajiyân, jhâ' bâ, dâ' iyâ, tè, jhâ' bâ, matengteng dâ' iyâ. Pala ta' nyambita aghuli lèka dâ' iyâ, tè. Ma' lè' ètemmo jhâ' ghi' odi' sampèyan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Coba sè andi' rèng seppo, parèngè. Binè sè andi' binè, berri'i pèssè ka binèna. Salaèn obâng bâlânjhâ berri'i 10.000. Ta' napa 10.000. Empèyan andi' lako saarè hasèl 100.000. Lem-malem molè ka roma, 100 nèka kala' 10.000. Ya, ding kakè rèya. Sè 10.000 kala' kakè, sè 40 untuk kabelli jhuko' bân dâpor. 50.000-na tegghu' sampèyan, Ka'. Rejhekkèna sampèyan bi' Allah min haitsu la yahtasib. Mon ta' parcajâ, oddhiyaghi, oddhiyaghi saos. Mon lopot, entarè ka Bhângkalan ghulâ, torkop. Kor ten-ghânten. Bângkoto sè torkop bâdâ. Ongghuwân, Ka'. Mon duwâ' orèng nèka èberri'i pèssè bi' sampèyan, rejhekkèna sampèyan ghâmpang. Mè' onèng, ghulâ sampè' mangkèn pagghun ngalak. Parèngè ghân dhiddhi', Ka', ta' bânnya'. Kèng bi' Allah, alhamdulillah, min haitsu la yahtasib. Ghântèna lebbi rajâ polè. Pokok rèng seppo nèka, mon bi' sampèyan èkabhâghusè, sampèyan bhâkal èpatekka hajhât. Sèdhâ rèng seppo, du'aaghi kalabân du'a, du'aaghi kalabân kèrèmè ghânjhârân, maka sampèyan pagghun padâ bân sè bellas ketika ghi' odi', sampèyan pagghun èpadhâddhi orèng sè ontong, orèng bhâjjhrâ. Amin, Allahumma. Samoghâ tiap taon bisa hadir ka kanto. Amin. Samoghâ sè hadir ta' loppa dâ' ka orèng seppona. Amin. Bân samoghâ sadhâjâ sè hadir èpadhâddhi orèng salamet dhunnya akhèrat. Amin. Bângaseppona sè ampon sèdhâ, bi' Allah èsapora kabbhi dhusana. Amin. Kaulâ bân ajunan mandhâr ghi' èpalanjhângnga omor sè barokah. Na' potona ajunan sè hadir mandhâr èpadhâddhi na' poto solihin solihat. Sehingga ajunan ketika sèdhâ bingkèngan bi' na' poto padâ èdu'aaghi. Sehingga ajunan padâ salamet è alam kobhur Allah. Amin. Allahumma. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Jhâ' kasèp nyo'on sapora. Pong nyabâ lancar jhâlânna. Mon nyabâ cekka' è lè'èrra. Nyo'on sapora lo' ètarèma. La ilaha illallah. Bhumè ngolok sabbhân arè, ta' korang 10 kalè. Manossa bâ'na tè-ngatè. Ta' burung sè bhâkal matè. La. La ilaha illallah. Manossa sèyang malemma, ta' ambu sè nabâng dhunnya. Kapan ètopoè tana, dhunnya sè bânnya' èrebbhu' laènna. La ilaha illallah. Sè èghibâ amal bân dhusa, sè èkalako ta' aromasa, dâpa' ka kobhur akarè kasta. Abâliyâ ka dhunnya ta' bisa. La ilaha illallah. La ilaha La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Samoghâ kaulâ bân ajunan sè hadir padâ ollè barokana bhuju' terros. Amin. Bapak Ibu hadirin, Kabhâghusân sè èkalako mangkèn nèka torè anyo'on ka Allah mandhâr èpaistiqoma'a. Ajunan sè hadir dhân kaulâ yakin, haqqul yakin, ajunan ka'dinto bhâkal maso' sowarghâ kabbhi bi' dhina. Amin. Aponapa sabâb? Karna maso' sowarghâ ka'dinto saratta coma sèttong, ca'èpon Ghustè Kanjeng Nabi, "Kun muhsinan." Kakè mon terro maso' sowarghâ, padhâddhi orèng bhâghus. Sahabat mator, "Kaifa adri wa ana muhsin, ya Rasulullah?" Dhân kaulâ mè' èpangghi jhâ' bhâghus. Dâ' remma carana? "Sal jiranak." Coba tanya'aghi ka tatangghâna. Mon ètanya'aghi ka tatangghâna, mon ca'na tatangghâna bhâghus, kakè bhâkal maso' sowarghâ. Mon ca'na tatangghâna jhubâ', ta' kèra maso' sowarghâ. Mon ghi' anyama orèng Madhurâ, ghus-bhâghus kabbhi, Ka'. Amin. Adâ' orèng lambâ' padâ bân orèng Madhurâ nèka tadâ'. Amin, Allahumma. Adâ' orèng pratèn ka tatangghâ kecuali orèng Madhurâ. Amin, Allahumma. Tadâ' orèng ka'dinto kompak padâ bân orèng Bulu'uran, tadâ'. Amin, Allahumma. Acara khol bhuju' entar kabbhi, padahal èsoro nyombhâng ghi' nyombhâng, èsoro entar ghi' entar kabbhi, padahal bânnya' lako mè' entar. Atè kompak mon orèng Madhurâ, Ka'. È Jhâbâ nèka, mon bâdâ orèng matè, Ka', posang kobhurân nèka, è kanto kobhurân arghâna 2 juta, sè lao'an arghâna 3 juta. Bâdâ sè jhâuwân polè, modâ 1 juta kèng dâlem. Kobhurân arghâ 2 juta. È kanto, Ka', mon bâdâ orèng matè, abbhu, ghâjâ' tana, Ka', bi' orèng èghibâ-ghibâ koppaghi onto' kobhurân. Mon è Bulu'uran, kor la ghellem matè sampèyan. Èngghi. Ta' kèra korang kobhurânna, korang orèngnga sè èbâdâ'aghina tadâ'. Artèna, sakèng dâri ghus-bhâghussa atèna orèng Madhurâ. Ta' èngghi, Ka'? Mangkana orèng Madhurâ kan nga' nèka kabbhi ghus-bhâghus kabbhi, mon bâdâ tamoy èladhinè pasaè. Kan orèng Madhurâ. È Madhurâ nèka mon bâdâ orèng manamoy, Ka', ta' kèra pas molaè lapar, Ka', pagghun èdhâ'âri nasè'. Ta' èngghi, Ka'? Mon nasè' tadâ' bi' orèng Madhurâ nèka lambâ' makè aèng èropa kalowar. Messen watowana, "Sènga', Cong, mon bâdâ tamoy, dhuli kaangka'è, dhuli berri' aèng, pala aèng sè lekko èman, makè sè ennèng bâghi." Sè lekko jâ kopi. Sè ennèng ni. Kan èngghi. Istilah kaangka' nèka coma Madhurâ, Ka', bâlâmbâ'. Ya Allah. Mon bâdâ orèng kasèdhâ'ân alako, ta' osa bhâjâr. Mon bâdâ kalakowan nga' nèka gotong royong, ta' osa pèssè. Rèng Madhurâ mon bâdâ acara, pol tinggal ngoca' ka tatangghâ, Ka', terop èkambuli'i. Sapè, Bu, ta' osa berri', Ka', èngghi. Ngakana massa' angghuy dhâggi'. Bâ iyâ, mon ta' èberri' sakalè jhâ' la nyambellè, Ka', èngghi. Kèng makè ta' èberri', ta' kèra mon rèng Madhurâ, ta' èngghi? Ta' kèra. Rèng Madhurâ nèka ta' èberri' ta' apa-apa. Mon terro palèng mènta, engko' mènta apellèra kan èko biyasana mon sapè. Wah, èko nèka. Kan biyasana ghâbây tamba rèng Madhurâ, Ka'. Rèng Madhurâ nèka kompak luar biasa. Adâ' orèng è dhunnya padâ bi' rèng Madhurâ nèka tadâ'. Mon ta' parcajâ, tanya'aghi ka rèng-orèng sè dâteng dâri Jhâbâ bi' sampèyan. Bâdâ kompak. Bu, mon è Jhâbâ nèka orèng bâng-sèbâng. Mon è kanto, abu, mon karo ta' andi' cabbhi, Ka'. Pas mangkèn ta' andi' bujâ. Ta' osa mellè atanya ka matèmor. "Buk, andi' cabbhi, Buk?" "Kakè, Lè', engko' mènta'a kèng todus, èko." Padâ ta' andi'i, Ka'. Tapè andi' pagghun sè èbâghi mon rèng Madhurâ. Ta' èngghi, Ka'? Ta' osa mellè. Madhurâ nèka adâ' rèng lapar. È Jhâbâ nèka makè la pèssè bânnya' orèng ngoca', "È Jhâbâ rè, Cong, ta' alako saarè, ta' ngakan saarè." Padahal pèssè bânnya'. È Madhurâ makè la alas nga' nèka. È dimma bâdâ rèng pas ngoca', "Ta' alako saarè, ta' ngakan saarè." La sabulân jhâ' alako, pagghun adhâ'âr, Ka'. Èngghi. La sataon jhâ' alako, pagghun adhâ'âr. Carana, ya nyarè pangajiân nga' rèya-rèya. Kan bâdâ berkat rè. Adâ' pangajiân, ngalèlèng ka tatangghâ. Apa pola ngalèlèng kol 7, kol 8 ghi' ta' molè ca'na sapa ta' èberri'in ngakan. Èngghi napa èngghi? Pola mangkèn ngalèlèng ka Jhâlao', lagghu' ngalèlèng ka Jhârâjâ, bu, makè sampè' matè ta' kèra towa tana, Ka'. Kor la kowat jhâ' ngajhâk ka todus èngghi. Mon è Jhâbâ, Ka', la ngalèlèng saarè, ta' kèra èberri' ngakan. Napa, Ka'? Hah? Adâ' ponapa? Oh. Empon. Oh, iyâ, pala empon, ma. Boleh sajjhâm la, nèka. Apa mon 2 jhâm nèka nonjhâng du kalè ghulâ. Mon pas makè sakalèyan pagghun 2 jhâm ta' èonjhâng kèya. Korang, Ka'? Oh, iyâ, ngonjhâng polè. Dhâddhi, anyo'on ka Allah, rèng Bulu'uran sè ghus-bhâghus atèna, rèng Bulu'uran sè èpakompak, rèng Bulu'uran sè èpadhâddhi orèng saè torè so'onè ka Allah, mandhâr na' poto kaulâ ajunan pagghuna padâ bân ajunan èpadhâddhi orèng sè èsaè sè ghus-bhâghus. Amin, Allahumma. Dan kaulâ yakin, haqqul yakin, sadhâjâ ajunan sè rabu min ahlil jannah, bhâkal èpadhâddhi ahli sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang bân lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Manabi bâdâ bhendher, asli fadl dâri Allah. Manabi sala, asli ombâr dâri kaèndhângan bân kabudhuwân Kholil Yasin secara pribadi, nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Hadanallah wa iyyakum. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا ولأساتذتنا ولمعلمنا ولأصحاب حقوق واجبة علينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برها وبحرها أينما كانوا من أهل لا إله إلا الله. اللهم تقبل وأوصل ما تلونا وما قرأنا من القرآن العظيم، وما هللنا وما سبحنا وما استغفرنا وما صلينا، هدية ووسيلة وبركة شاملة لحضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وإلى جميع الأولياء، وإلى جميع bhuju' Samadhurâ, وخصوصا إلى حضرة الروح bhuju' Terros، وأصوله وفروعه وأهل سلسلته، وإلى جميع من انتسب إليه، وإلى جميع أرواح آبائنا وأمهاتنا، وإلى جميع أرواح من اجتمعنا بسببهم، وإلى جميع أرواح في هذه المقابر. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأدخلهم الجنة مع الأنبياء. اللهم لا تعذبهم يا الله، واجعل قبورهم روضة من رياض الجنان، ولا تجعل قبورهم حفرة من حفر النيران. واجعل ثواب ما قرأنا وما تلونا فكاكا لهم من النيران، وعتقا لهم من النيران، وحجابا لهم من النيران، وسترا لهم من النيران، ونجاة لهم من النيران، وسلاما لهم من النيران، برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد، والحمد لله رب العالمين. صلى الله ربنا على النور المبين. وعلى آله وصحبه. والحمد لله رب العالمين. Sapora'aghi ghulâ, Ka', ghi. Bu', sapora'aghi sampèyan ghellâ' bânnya' èpo'-capo', Bu', ghi. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.